la cimietta fai che bello che vestitino è chi te l'ha regalato dai dici lo che te l'ha regalato la mamma e papà e papà anche un valentino no valentino è come si dice p marino poi p a pirlino si no può che fare poi pure quello vai a trovare la nonna vai vai a trovare la sì due topolini avete la fatta la tana di topolini non farti male genia esci da lì poi a fatti vedere la mamma due balla vittoria va vai dalla mamma ha fatti vedere i vestiti in uno che ti sei messo vai dalla nonna di nonna cake dai beh ma non ti vedi così dai vai dalla nonna di nonna cake non ci vai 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 di nonno guarda si è uno schiaffettino nel coletto te lo dà il nonno a saperti così ti riprendo lascia aperto apri è violenta aspetta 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 che esco però questo di valentino che fai c'è caldo anche a me io non c'è io c'ho freddo io c'ho freddo fai ageli a girati che c'è l'unicorno c'è un altro e c'è il il lavoro da ammeli chiudette riconosce questo キ record i sono i la camera questa qua ma sarà più grande quella che c'è la nuova forse sì perché senza mobili all'avventura così così mi piace sì sì dai così quando te la vedi ti pisci sotto non dimenticate i crocifissoli quello di legno così e di non dai tu dai tu mamma te lo date io chi sa quale mercato l'hai comprata senti senti quel polmone che c'ha che fai geni si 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 3 secondi Che cazzo stai comandando? Hai fatto un camping, hai attaccato le cose, te la stai guardando tutta? Guardati anche quello che ti ho mandato, l'hai visto che te l'ho mandato? Ma non l'hai guardato? L'ho guardato, sì. E poi li cancelli così, per forza. Perché? Se no ti riempiono la memoria, no? Eh? Li cancelli dopo i filmini o no? Perché? Non ti riempiono la memoria del telefonino? Allora? E poi che sai fare? La scarichi sul computer? No. E c'è tanta memoria nel telefonino? Sì. Ma va va va. Dove vai? Mamma che bella! Mi manda sticcarlo di messaggini. Mamma che bellissima! C'è la battigrotta? Sei un unicorno? Cosa sei? Sei tutto? Sei tutto tu? Eh? Sei tutto? Eh? Sei tutto? Questo diventa tutto. Anche mamma ti dirà. Anche mamma leopardo? Eh? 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 Sei tutto nonno. Vabbè. Metti il nonno. Certo? Metti il nonno. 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 Avali? Che orecchie! Guarda Valentino che se ne sta... chiudilo dentro, chiudi anche la nonna, chiudi anche la nonna, chiudo io? Ti ha dato un cazzo, daglielo anche tu! No, no, stai a vedere se non mi scappa... mi scappa... Ti ha fatto... Ti ha dato un cazzo! Ti ha dato un cazzo a voi! Oh, oh, oh! Giù forte! Ficchia forte! E se la fai cadere ti spacca in tre Valentino! Ho menso il pusso! Ho menso il pusso! Ho menso il pusso! Ho menso il pusso! Ehi, no! C'è un calcio! Prendiamo il calcio! Vole! Non vai stai il malvino! Non vai stai il malvino! Jenny gliela rompiamo la casetta e vieni qua che gliela rompiamo gliela distruggiamo no no gliela rompiamo così deve uscire vieni la sfasciamo no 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 e allora piangi mettigli lo scoccio ai piedi a valentino mettigli lo scoccio ai piedi tiragli le calze guarda che gli fai male alla faccia eh valentino gli fai male valentino lascia perdere Jenny questo è un po' selvaggio quello ti fa male che fa valentino valentino esci subito di perché non devi far piangere la tua sorella lascia allora io e nonna dobbiamo finire di fare le scatole smettitela di rompere le scatole di rompere le scatole mamma è più forte e capa il trasporto da fuori qui ma è più forte a me un po' lì hey gni valentino gni forte no no genio non piangere dagli un calcio a valentino non piangere tiragli fuori le calze ti aiuta il nonno vieni ti aiuta il nonno dai vieni qua gli tiriamo in due fatti tirare via le calze metti qua metti qua fatti tirare via le calze poi te le rimetti fatti tirare via le calze tiragliela via tiragliela via guarda c'è una calza qua tira geni tira alla fine fate male basta basta me ne vado me ne vado la fai cadere così valentino brava buttala per aria così che spisa di valentino così si fa male geni fargliela tirare via e basta è una testa quadra il tuo fratello valentino dai che basta guarda che ti cassa bravissima geni e fai che spisa che spisa diglielo anzi buttagliela addosso buttagliela addosso valentino così guarda geni guarda e lo fai nonno guarda senti così e buttagliela addosso non gliela vuoi buttare è una spisa si è fatta la casetta col telefonino chiamava la fidanzata hai visto si è fatta la fidanzata io no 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 mi ha sbattato il coso quale tranquille basta piuttosto accendi la televisione smetti il cartone io non voglio sentire che voglio fare le mie cose e che c'entro io io non voglio micione eh ci vuole micione gliela e e qui qui qui